Festival 2018 Kawrthindeng a hman tur hi tunah hian lawm takin ka hawng e. Jati ste rao ni pho Isor, jati ktor rao ni pho Isor se. Joto ni bahpa se, bahpanda se Isor. Are ba jati ste rao ni bahpanda ni khe pho Isor tong hima chung si nai. Bo Bru festival phaimo wo tini nang no ang hajar jakle ang kabo pasa ni chung ou. Chini bkha wo brouh ba khe, chung le ha kroi nouh kroi ya ba. Bkha bemo teng o mas khe taimo le. Abo no be ane kroimo le Isor ni kau dei wo. Ste rao pho kto nai nang ou, kto nai tong ou. Tini jati ksu rao pho, jati rao phui ta, ade souhphai nai o. Abo no khama kha souhphai ri na, nang ni sorgo Isor le, hing se Isor chini saoh wo sakhnari ro. Are bo taoh wo chung festival taoh wo ro phailai yamo. Tini kono macha thahlai nai, manung thahlai nai, amrai, rangkha poicha, abo malai nai kau mang ya. Taoh festival phaimo wo, jati dei wo, chini bkha wo pho, chung sinai thiya nangmo le, jati bo dei khe, kau dra pho chung thiya chung salai mai nai. Rchamo gan thiya bai pho chung malai mai nai. Zaga zaga wo chung nuhlai ya taoh wo pho, brouh bo le saoh ni para khui ye para gbang wo thanngmai nai. Thanngmai nai sai le thanngmai ya gbang ma tong ou. Mas khe timo naima wo, Prabha pa para bung bung, joto palai phainai rao ni bkhang hla hla nuhlai ye. Tini sari bo gonda bo jo, nung chini saoh wo yapha ri bo karni sing khakchangmo kau skang thira sa ou. Abo dei khe Prabhu Apa tini bo jo le, chung mnusu rao choungmo ong ha sing khe, chung mnusu rao tini khaimo ong ha sing khe, pura ongmai ya, tini gbangma ongmai ou, khakchangma golma onglai ye, abo dei khe nosto kari ongmaimo saoh wo pho. Tini Prabhu Apa nung nosto kari ongnai ni saoh wo pho nung nongkhaoh ye. Tini ro nung ain khai bai nai, nung bo zaga wo tuidu nai khrouh ong ye. Tini Bru festival phaimo ni baoh panda wo Prabhu Apa, tini dol dol bakhouh tongmo pho, dol ching ye krunglai ri mai nai. Prabhu Apa tini jati kaohlai tongmo jati nung krunglai mai khe ye. Festival phaimo ni ching ye, chini Bru pho jati dei tongnai, Prabhu Apa jati songamo dei khe ye. Kau thanng kau ba tongmai ni baoh panda wo. Prabhu Apa bo festival phaimo, tini pocha kari pho thanngmai ya pho, khaphang wo jani jang khaphang wo, jati ni ongmo dei khe ye, jati ni bkha thekta ong ri ye, Prabhu Apa tini dol gbung ni bakhouh tong pho, dol thanng mai nai, bo festival phaimo wo, amrai thouhmai le, jati ongmo dei khe jati kau thanng tongmai ni khe ye, Prabhu Apa nung chrai nche houhgra suh ye, nini phola bai samung tong di. Abo dei khe bo festival no japhang raisa man ching chu do thoh ya ha, khokchi gulma kroi khe ye, kluang ta khe nung bo zaga tongphi tongphi ni khe nisi chorong khlaimo. Nung bo yapha siba do, do roi nai. Chung no tuikhouhnai salai Jisu Khristo mung tang khe ye, sangtoi hing se. Boisu Festival a kan organizing committee te, Bru Cultural Program Organizing Committee le Yapri Multipurpose Society a kan chairman te le an thawhpui zawng zawng te, he khua Kawrthindeng a he Bru Festival hmang tura lo kal zawng zawng te, a hmasain in zavaiin chibai ka buk a che u. He festival hi zanah ṭan a ni a, kha kan hotute an sawi ang khan Lai District Council area mi tam tak zanah mikhual pawh in awm tih kan hria, hmun hrang hrang aṭangin lo kal. Chakma District Council area aṭangin ṭhalaite, Bru hnam hmangaihtute, hmasawnna duhtute, tam tak sum leh pai, tha leh zung sengin rawn kal tih kan hria. Chumi piah state pawn lam ami pawh zaithiam te, mi tam tak an lo kal tih te kan hria a. He festival hmana hi sum leh pai tam tak hotuten an ngaihtuah a, hei pandal te pawh lian em em mai, stage te pawh changkang takin an siam a, kan lawmpui khawp mai chu. He program hi Bru hnam te tan, Bru hnamin hma sawn theihna tura buatsaih a nih thu te hotute hnen aṭang kan hria a. He program hman a nih dawn khan, zan program hi Central Ministry aṭangin, HRD Ministry aṭangin Minister zawm tak, Central Minister hetah a rawn kal dawn tih te kan hria a. He program hi anni ho in hmang a, lung takin in hmang ang tih pawh beiseina kan nei a ni. Amaherawhchu rokhawlhna vangin tun hunah a rawn lang thei lo a, pawi kan ti hle a. Ani te helai hmun a lo tel sela, he khawtlang tan te, kan Bru hnam tan te hmasawnna tam tak a rawn keng tel ang tih kha kan beisei a ni. Amaherawhchu sawi tawh angin zanah a rawn tel thei lo a, kei helai hmuna duhsakna ka chang hi in zavai chungah lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Hnam tlem te, hnam chak lo te tichak theitu leh hmasawnna pe theitu chu Pathian a ni tih thu te kan ngaithla a, a ropui hle in ka hria. Hei Mizoramah pawh a vawi hnihna hman chhoh ṭan a ni a, hmalamah pawh Bru hnam hmasawnna tura he festival hi inhman zel a kha kan beiseiin duhsakna pawh kan hlan chu a ni. Secretary report a sawi ang khan he hnam hian Pathian hre chungin kan Kristianna nen inmilin kan culture te kal chhohpui kan tum a ni tih te kha a ropui hle in ka hria. Devotion hmangtuin Pathian hriat hi hnam damna a ni tih thu te a sawi a, a ropui hle in ka hria. Khawvel hmun hrang hrangah hian hnam tam tak an awm a, hnam engemaw zat hian an culture leh identity te an hloh chuan hnam bo an ni a, hnam nihna an hloh nasa tawh a ni. Chutih laiin helai hmunah kan Lai ramah ngei kan unaute Bru engemaw zat in awm a, he hnam hian hma sawn theihna tur chuan kan nihna ah kan chian a tul khawp mai. Bru hnam kan nih angin tun hma aṭanga Pathianin hnam atana min din te kan ni a, chungte chuan kan pi leh pu hun lai aṭanga an lo chin ṭhan kan identity a kha chhawm nung tur chuan vawinia kan ṭhalaite leh zena helai hmuna lo kal khawm zawng zawng te kan pawimawh vek a ni. Kristianna nena inmila kan culture te kan herem a, kan identity te kan vawn nun a tul khawp mai. Hnam dang, mi dang kan unaute hian kan hnam hmasawnna tur te, kan hnamin ke a pena, san leh zualna a neih theihna tur te hian min thawhsak dawn lo a ni tih kha kan hriat thar vek a tulin ka hria. Lungrual taka hnam tan ke kan pen a tul a ni. Chumi piahah chuan helai Mizoram chhunga Bru kan unaute ni lo, Tripura ramah te, Assam-ah te, hmun hrang hrangah, state hrang hrangah Bru mi chhuan tlak tak tak hi an tam mai. IAS ni tawh te tam tak an awm a ni. Hnamin hma sawn theihna tur chuan thiamna, human resources development a hi kan neih ngei ngei ngai. Chu chu zena lo kal khawm te pawh hian hei ṭhalai te, inhruaitu te, ṭhalai fel tak tak an ni a. Tuna naupang deuh te pawh hian inhriat tur chu zirna kawngah ṭan kan lak a ngai. Tunlai khawvel thiamna intlansiakna ramah hian a hnam ang pawha mi hnuaia awm tur kan ni lo. Midang hi kan tluk phak ve tur a ni. Midang tih thei kan ti thei ve a ni tih rilru pua zirna kawngah nasa lehzuala ṭan lak hi hnam damna a ni tih pawh zanah inhriat thar a tulin ka hria. Tun ṭum Boisu Festival inhmanna pawh hian Secretary report ang khan Bru hnamin hma sawn theih nan hriselna kawngah te, zirna kawngah te, kan nunphung hrim hrim insiam ṭhat ṭulnaah te, rinawmna kawngah te, ṭan kan lak a, ka inzirtir tam a ṭul khawpin ka hria. Kan unau dangte hian Bru hnam hi engtiang nge min hmuh? Hnam rinawm min ti em? Hnam teima min ti em? Tih te pawh ngaihtuah nawn rawh u. Sum leh paia rinawmna chungchang phei chu sum leh pai insen pawh ngai lo. Keimahni hian, keimahni mimal theuh ka insiam rem a, ṭan kan lak chuan Bru hnam a hming ṭha dawn a ni. se bo le. Bai se kpa nang se. Bru se bura rao msang ye. Msa ye msa rui ha, rui ha khe nu bo le. Bai se kpa nang se. Arbo ye. Tausa khorang to khe ya pho pho nai. Brao. Mchang ye tong ou. Super, super, super. Ready, ready, ready. Tong di, super. Chini burchi bai bura le stage bai mchang ri ha le. Tunah hian kan thupui kha inpumkhatna lam niin ka hria a, Bru hnamina hma a sawn ve theihna turin leh nangmahni ho, a Bru hnam bik, khawtin a mi, khawlai lai mi te maw inlungrualna ṭha nei a, in hnam tana thil ṭha tih ho in duh a ni. Chu nu leh pa chuan, ka fanu, ka fapa hian lehkha zir sela, BA, MA zo sela, sawrkar hna hmu sela, min chawm let ve se tiin, thosi seh kar nasa takin hna an thawk a ni. Amaherawhchu, in vai hian in ni e ka tihna ni lo, a tam zawk zirlai ka hmuh phak chin hi lehkha zir peih lo, nula tlangval kawng, incheina kawnga kal in tam lutuk. Helai taka hi BSA Bru Student pawn in hriat a ṭhain ka hria a. Council kan hotupa ber a awm a, a bulah sawi ka duh a awm a. Tin, veng danga Bru kan unau pawn in hriat a ṭhain ka hria a. Helai, Kawrthin veng leh a chhehvel, Darram tlang te, Tuidang tlang te thleng a tel a. Heng laia kan mihringpui te, kan mihringpui vekin min en dan hi chu, a bialtu kan nihna pawh a na ve deuh a ni. Heng lai YLA kan nei a, LWA kan nei a, VC kan nei a. Kan bul lawka kan unaupui, kan mihringpui te hian mihringa mi an ngai lo va, a mihringa hi kan hlau hran ni lo. Lawngtlai lama an zualko ang tih hi kan hlau a. Vawiin ni thleng hian lo vah chungchanga, kan eizawnna chungchanga, kan insakna tur hmanrua kan lak chungchanga, kan thingfawm chungchanga hmuhsitna men lo in hmuhsit a. LWA an chang chawi a, YLA an chang chawi a, heng laia rethei zawk hi pawisa min chawitir ṭhin ni. Keimah ngei pawh hian hmaichhanah ka ti nasa, heng lai hi council lama kan thawhpuite, kan ṭhiante pawhin a rilru a min hriatsak a, an rama hi an neih theih dan, hei kan revenue EM a awm a, kan advisor kaihhruaina lo kan la kal ang a, rei lo te ah helai hian, hei hi ka in, hei hi ka huan, hei ka ram an tih theihna tura pa min laksak turin helai Kawrthin Veng bialtu kan nihna zawnah kan ngen chu a, hei kan ngenna hi khawi tam min ngaihtuahsak hram hram turin ka duh a. Tin, helai keimahni ho pawhin tum kan neih san hi a ṭul ve. Bru fa kan nih vangin Maurap ina awm tur kan ni lo. Lawngtlai pa MDC an neih theih chuan Bru pa pawh kan ni thei, MA kan ni thei, BA kan ni thei. Concrete an sak chuan kan sa thei a ni tih hi hria ila. Pathianin dam chhunga mau rap ina awm tur hian min siam bik lo. Inang khat vekin min siam a, amaherawhchu keimahni lama inenlet tur thil a awm a nih chuan inenlet ve a, hmalam pan hram hram hi tum ila a ṭhain ka hria a. Mrolai dei, mrolai dei. Bodei khe, ujana na para bro. Bsa ni krung bro nu ni ako. Nuo, kamse khui, kai se msa ni rungmo, nai dei, nai dei. Oh, nrao yapha pho nrao le koma ham nrao sing na na. Jani bru rao pho yapha pho nai dei. Kau dei, kau dei. Tuichung tlang ha rao le stage bai tang ri kha le. Stage bai tang ri kha le. Stage bai, stage bai. Khe ye, yaphang bai thaohmo, chini sahka wo tongnai Kchusoyang sahka wo pho kusimo kau ang saphi ou. Tini hor wo nono kau kcheng chung mungha tongmo le, chini Bru Christian onglai ni, hahlai ni. Akhe brouh ba le houhgra, moinai, adei ongnai pho tongphi ou. Kouhran upa rong bol tongphi ya se khe, bem samo pho se manai phi ya. Kham bai huh tangmo pho se, kroi kroi naithao nuhthao ya, nuhthao ya hingphi ye, adei khe chini mchoi mchu mma-mpha jora wo, adei khe wa gbangma jo gbangma la ye thanng. Isor ni baoh panda wo khe chung le tre bini slái brekhe moilo nang khe chung chusari mai nai, abo se chung choung nai tini hor wo. Are bo chung Christian ongmo chi chá ye, chung houhgra ongmo chi chá ye, kouhra rungpa ongmo chi chá ye, rongbo tongmo chi chá ye, chini jati kmai thanngmai naima lama, assimilation, kubul la ye, chini Bru jati kma thanng lama samphai tong ha. Ma brekhe ong mi ha se khe, je jon Christian ha se khe, mmung slái nai nang ha, ang pho Lalomsanga ong tha. Are ya, Lalomsanga ong ya mani kau kau, wakri ha dalang phi pho kroi tongnai ma se, kau broi mchilai bari ya. Ma se khe Lalomsanga hingmo le Bru le mchi si ya. Ma khe aini mmung no sbo le pha phi ya la hing ya ske Reverend C L Ngena se. Reverend C L Ngena le Bru ya baoh khe bo le mmung pha khe kau ska mmung pha ka. Bchi re o ne, are baoh khe ye, abo jo somoi bai khe ye assimilate, chung no kma tui tui thanng baoh karon no. Taoh skali juaing rao brekhe ye chini Isor chung no banangmo ma pih khe tuisa mai nai. Taoh chunglai tong se. Are bo para gboing gboing phainai rao nrao betha khnalai di ro para brouh rao pho. Kan Christian-na hian kan hnam nunphung a ti bo tur a ni lo va. Pathian chawimawina kan hmang zawk chu ni dawn lo mi. Bchi le o ne. Hnama min dintu kan Pathian kan chawimawina kan ṭawng te pawh kan hmang zel a. Bru Baptist Church a din dawn khan Baptist Church of Mizoram General Secretary room-ah kan committee a. Kan inhnial thui khawp mai, zan dar 1 thleng kan inhnial a. Chuta kan inhnial lai chuan he thu hi ka hnenah a rawn thleng a ni. Ka pu, tunah hian Pathian ni ta la. Nangma fakna tur hla hi ka rawn sa ang, i lawm dawn nge dawn lo ka ti a. Chu chu Kristian hlabu a awm ngei hi ka sawi chhuak a ni. Mal min sawm sak zel a ka rin chu sual thli nuai mah se chuai chuang lo. Bru nangma kau ska mai le ria. Chini Bru rao brekhe chah thang mi. Uamni sung sajai lam wo phaithai chap phai nai. Isor khusi ong no. Chunglai nai la di. O, uamni sung sajai lam wo phaithai chap phai nai cham salai bare si ya. Isor ba khusi de ong no. Bru ina an sak chua chu sajai lui ya om a. Mau kan sa da, mau pum kan sia kan tol thang a. Kan sumdawng dawn a ti daih mai. Pathian a lawm dawn lo hrim hrim. Mizo ṭawng kan thiam loh vangin Pathian fakna hla kha, Pathian fakna hla chhuak thei tawh lo. Bchi le o ne, are bo karon no, abo kau, chung ktal khe si are no nok chem chu. Hur baba hur. Boisu, boisu, yaba kode, boisu, boisu, wo. Kode, kode, kode. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Sabar, bodo, bodo. Ya, bodo, ya, tau sa. ba tang se juda sei, nung le tang se juda sei. Bubagra mala pung khi dei, sa khe kopi dei, o, nung le jani bro le jati ya pha kho ya kho. Khulai gra di. Jang khaili, ang le tang chani kuli, ang le tang chani kuli. Hur ba ba ba, hur ba ba ba. Sa dei, sa dei se, yalu, sa dei, sa dei se. Poisa biri takuru, nairu naithao ru. Busu sotal bara se, panda soba se, yalu panda soba se. O, raisa ye tong ha, chini Bru Student Association Lawngtlai. Brao khe bethan sani krung se, are bo ye. Tau samsang rui ri nai, lugo rao yapha kholai sao na. Bo khe Kurthijeng ni dance troupe rao se. Taoh brao pho no dialogue, samung wo patai so ha. Brao khe sa bangsa phai ha hi. Para kho, para kho khe sa le naithao tong ha. Samung le sasung chouh, omo rao, khrouhnoi chouh, omo rao le naithao ya. Abo sing bo boisu chingcha le. Para para ni boisu phainai rao. Group tok tok khe msa ri nai chouh nai. Kchamo poto rao pho no khna nai, kchak chamo kau pho no sasa comment ri nai, logo rao mchilai ha sing khe. Taoh wo boisu hing ye palaomo le, aro chouh nunglai tong nai, tongmung chaya, masi maya di tong nai hing ye ong ya. Chini culture bai mili roi ye betha khe tuisa ye khe ha sing khe. Taoh wo brouh no bai khe ye chung khusi khakchang khe ma tonglai ha. Bo boisu se kroi ha sing khe, para khongla wo ni pho, Lairam ha bai, BBC ha malai mai yang tongmo. Ai khe Kouhsan chorai ha sing khe, tei malai mai yang tong ha. Para chorai ha sing khe, ilai ya. Ongpai tong ou. Bo boisu ni goti wo tini wo le Reang ha bai Usai ha pho khusi khakchang khe salai tong ha. Ai khe para bu boni brouh rao pho samung suhmung. Abo dei khe snung ruh ye nai. Chini bsa rao ma ha. Abo bsing wo chung organizing, boisu organizing committee rao le bo boisu le moilio nang se hing ye si ye tuisalai ya mi. Abo no nrao logo ongnai rao support bo kaham ri ya ong ha sing khe, taoh dra wo thaoh khe ya sing khe, mdoi samung sungmung naithao ha ma rao chung kmo ri khe nai. Sawai, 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 sawai. Agartala ni magataya mega ai me saro se. Tare me saro se. Toya saya. Brao pho sama phung nung khe ye. Chance tongphi ou, special item. Chini ho sa jara thaoh mai ya. Bethan sana rum se. Original slái duplicate se lai dei tong se. Tao sal ni boisu wo le, bana tini khuni samung sumung mang ya. Salai rao ni talent kaha tongmo pho no phnuhmo se. Akhe Kutulai ye, kbalai ye ong tongmo ni somoi ong ya. Besa ta ye, khusi khakchang tongmo ni somoi ong sing o. Je khakchang ri mai nai rao se, brouh tung nong phi ya, taoh dei o ni khe le. Chini Bru ni kham le jara khasa phai mo sa. Dui khe ongpai tongnai rao. Ksung ksung salaimo ni solaimo nuhsi ya khe ye. Ra phaoh ye thoinai pai thanngmo rao se. Atui sua rao se. Tao mamai dro ong tong pho mchang ko ye msa ye atui khe tongmo rao khakchang nai tai o. Abo ong sing yo bo boisu no betha khe support nai ni khe ye. Logo joto mano no chung pasa ruh sei. Tao abo achoi boichuh ktorma jala ong ye bsa so tong ya mtaoh souhphai ye bosi rza ka nai se ong tong ha. Abo ong sing yo organizing committee rao khakchangmo ni bang le ong ya ya, bo no loman sa ri nai chu o hing. Loman kaham kaham tong ou, nrao hakchangma rao ni phai ye chung si ou. Sama bai khe ye nrao no rinai choung ya. O, je chroi mai nai chroi ha skhe ham nai. Acha, abo dei se muikhong le tong ou. Muikhong, muikhong tong, molo tong, muikhong kroi se war se being thong mi. Muikhong tong khe na thang nai poto. Ma khe la, takhu rao. Se bai ni, bosi ha, jama wo, ayo ku, ri tho, na khle. Singsa, horai na, madaisa, chikau na, takhu rao. Khna de, chibo, gnai to, jang sok le. Chini de, buja, paji no, baitho no, takhu rao, khna de. Mukala, chukala, khita, ongpai di. Khna de, thikhe bo, lairi no, sate no, takhu rao. Khna de, ayo ko, ri tho, nang khle, nusu, jormo, kripa, jiba, gnai to, na sa le, khusi ba, rong to, le jana, takhu rao. Wo ma de, kroi ne, khe, wo sa se, takhu de, kroi ni, tau sa se, Mizoram, haphai wo, takhu rao. Kdei ma, laimo le, mayoi le, sino ya. Betha poto kang kang khlai si do. Sino ya. Tipu no, bahu no, baja no, goli sa, baja be, raiphuh le, takhu rao. Khna de, Tipu no, bahu no, baja no, goli sa, baja wo, thang ya de, thang ya ha, na khamo, thang thi se, yaku de, ram le. Mizoram, haphai wo, tuya de, tuya ha, na khamo. Skang de, haphai wo, tungthi se, gian ha, raim le, takhu. Para competition wo boro, phainai rao nrao siyanai skang thero do. Chung pho being, harlouh kotor ni akol wo chung suna ha. Taoh wo je perform ni, bo item perform ni phainai le, patung yakcho rao bai khe chung phai ya si khe rom chang ya. Akhe broi ongnai pho chini Bru rnai nge nge kai phainai bro wo. Chung abo chung sisao na wo do. Bo le Bru ni buisu ongba khe, akhe endik nai rao ni khe pho ha mi. Mchi le ne? Ha, khe ye, nrao no soba ro sisa khnari nai ye, ang bahcha phai je bo soba wo. Betha khe ri kha ya, sisa ang ya. Khorao le haya poto se sa, khudu khutha khnalai ya di. Takhu sara so khna de tini le. Akchuha skang bo moto bai gari chole de tong o. Kanga sakra bo berkong wo pho bai chole bo ya kuili bo si o. Ata khe na na. Kau chai ong se do, lugo rao, kau chai mi bethak no laruh nai. Sasti ma, brekha siya ma, kláinai se. Tini le bahcha. Khutla kaya kho, chausim ro kaya kho, bro, sasti ma. Brekha siya ma se kláina kho ba, bro ni pong diksa, ong bo ya ye, tini le. Ma phrung ma khroi bsa, mani kangali bsa pho, pha phrung ma khroi bsa, pha ni songnari bsa. Ong bo ya ye, kuli ge o. Puthi bo raja tong o, sorgo bontai tong o. Choithai ba no ma boi chuma, tang ye chári no mi, choithai ba ba, saka siya. Ansa doridro kláinai se, khaphang kha siya, broi kha siya, yukma no. O, takho kroi ni, tausa do, oro kroi ni, boisa do. O, mani songnari, sa pho, pha ni kangali, sa pho kláinai se. Dutu le tong o, khumu slawa kro. Khumu slawa kro, dutu le, dutu pho sai la la, ongnai se. Tei pho le tong o, tei pho jongla kro, tei pho sai la la, ongnai se pho, tei pho le. Mani. Takhu rao, khora, bai bo do, bai blati, sobo do, sobai phai ye, nang mi se. Takhu rao, baba so, mai ye so, joto pho, khusi bai, basi to, laipai do, takhu rao. Se bai de, boiso ha, yama se, ayu ko, roi se tho, na khe le, takhu le, boiso ra, gajao, bodai ba, todai, bai so, mai ye so. O, mrong le de, mrong le de, joto pho, khusi bai, nrao ni pal wo, buju bura tei talent kaham tong ye. Skang skang le sise siya nang chini nang para khong pho. Takhu le chini Bru para joto mano. Kothin demo sofa rao sir chana krung. Rai nang mi. Obdi khe chana krung tong mi hing ye. Joto si nai. Oi, oi. Chong no mo. Oi, oi. Ma bo ri. Pha bo ri. Bosi de. Jora ni. Khali de. Jora ni. Khusi bo. Basi to. Lai ni se. Ma khe no. Takhu ro. Takhu la. Bosu do. Khali ni. Bosu o. Bodei ba. Tongnai ya. Saudi de. Ayo le. Jokho sa. Baya se. Takhu rao. Bai bondo. Sobondo. Joto to. Lai pai no. Takhu rao. Na de, takhu rao. Tini ya, ba wo le, bani bo. Ba kaha, bini bo, de kaha. Khatuma lai mse takhu rao, yaohso. Semai ni boiso ha, jama wo. Ayo kho re se thoi, oi, no khe le. Dei ma tuni ya, dei ma chani ya. Ma khe no puthing wo jormo. Khatung la, bikhe le, metu pho, khatung la, di ya wo, metu, khatung la, di ya wo. Ma khe no bo be wo, thoi ya ni. Omo bo, khatungma, biya ba. Takhu rao, khna de, rao, ya ba, khna ye, lapai de, takhu rao, ya so. Chakhe bo, kola wa, houhsa de, ya wo, takhu rao, chaya khe, mai cha wo, mkhu de, ya wo. Magira thani se, thagra thani se, takhu rao, singra, chunamo, amra, rainamo, maburi thani se. Sabura, sani se. Ma khe no, bo bele, thang ya. Hong no, tong sao se. Khusi bai, ronggo tong, lai pai na. Bai bondhu, bai la ye. So bondhu, so bai ye. Hai, hai, joto pho, tongpai na, takhu rao. Tma khe tong no, tma khe tong no, siya ta ong de, tma na ong de. Oi, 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 oi. Abo, yapha kho ye sisa jala kari graba. Yapha kho ye sisa jala kari graba. Naiba, naiba, naiba. Oi, oi, oi. Kaisomala abo kusoti, portu pule lati. Musa kuti, oi. Ar, ar, ar. Kusota, portu pule lata. Musa kuti, oi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Pesa tanga so. Pesa tanga so. Jani so de so. Musa kuti, oi. Babu ke jani. Babu ati to te bo ti le. Babu sang sang ya. Babu sang sang ya. Musa kuti, oi. Nai de, nai de na. Nai de, nai de na. Bute kaimo mai ha. Bute kaimo mai ha. Nuke ha no ka. Mai no ma sumo la tha. Mai no ma sumo la tha. Nai la ba le be tha. Musa kuti, oi. Musa kuti, oi. Nai de, nai de na. Nai de, nai de na ye. Sa be ka no ka la ko. Ka ku sang nang ya ko. Musa kuti no. Ko le so mo la ba ko. Pe ku thang mai ya ko. Oi, oi, oi. Oi, ko mo yo. Ma bo ke ja ni. Ma bo rai ja ni. Ai, hai, hai. Ai, hai, hai. Ko ma to. Ma be sa ko to lo. Oi, oi. O, potom chi abo, yapha aman do koi. Are ya, koi le gana. Motri rao phai o. Taoh nung ta thanngmo tma poto le klái tong abo. Poto dei. Bo le dang dorok mo sei. Ta le bekula mani tane do. O, taoh khe bekula mani chung no chi poto khnalai phi nai. Yapha! Abo khe ye poto rungmo de tong ha? Tong ya de. Tma poto? Khna thanngmo ta, ta ni gadi ta. Jang sorai mani tang do. Chokro poto se, jang sorai ma. Jam sorai ma, hingmo ma taoh wo ta phi ya nai. Taohsa jori gana poto ja ja bo dang du. Wa bai khe ye poto ja ja chare maimo. O, Bru paiji ong bi bo le, betha kpa nang se. Abo khe ye potol rungma de tong kha khe? Tong ou. Tma potol le klái tong? Taoh le. Taoh de asuh ni khaoh khe na do, taoh ya khe ong abo pho. Jori si ya suh le. Jori si ya. Akhe nang kha se. Abo le. Potol grong nang ther no sa ye. Taoh muha ta phnuh si. Acha. Acha, acha, acha. Thik ase. Thik ase, thik ase. Abo to right. Ma potol klái tong tami. Sontui joi joi bahcha di. O, betha khna lau lai do lugo rao. O, khnanai, khnanai, sontui ang se bahcha ga nu. Ang se sontui klái tong ou. Broi sikla no sosamo poto hing ye jang pandal chairman ha sai tong ou. Sbo no bo sosamo cha no. Khakchang, ate do. O boi chorao boro le akhe chingcha ye ko saphai mi asing khe. Roi tong bla bahi. Kasa smali sera khe le roi bla to. Oi, ake phuh wo chini join churao samo. Boisuri sal wo le keha pho ktulai pahlai ongmai ya. Ktulai ha sing khe, pahlai ha sing khe, nouhkhong wo haya souhphai nai. Mami haya hing ye sa ou. Abo sing yo bo boisu ksung wo le keha pho khaphang dusu le tui ya mani. Khusi khakchang, bulai tonglai kroi hing ye, salai ye, saolai ye tongnai hing ye. Tini sal wo le. Tini sal wo le bo boisu ni koti wo nrao camera rao wo pho ka thanng ha. Video camera tini wo nrao kol wo. Nrao bo nrao ni msung sa rao. Achoi song, achoi song sa nangmo. Achoi boisu wo. Achoi boisu wo, boisu chálai nangmo. Achoi ye sa tong ma ha. Ake phuh wo chini Bru rao tongmo, taoh bo dei projector rao wo keha pho kaya khou. Tini sal wo le organizing committee rao ni sal wo. Ba, bro le, chamung bai chamung kaulai. Rsamung yachaohlai ha tong na. Achoi no sari gani yachao tui. Lugo rao bai de khna de mai. Akhe tao le tma poto tanai? Tao khora kha ya mo. Tao khora ja kha ya, kha ja mo. Tala. Kung kung ye tui tu ni. Wak tau ma do. Tau le tma ma? Wak tau ma do. Oh, wak tau ma do. Taoh wo jobara ma wo, dangdu poto mungbre mungba, abo dei khe ta khe ya, betha, khnathaoma rao se. Tma khe ba. Acha. O, bari khakchang ye ma tong ou. Acha, tui chu chang ha rao de, kothing dei ha rao. Acha, acha. Sbo le pakha na mai no. Ko, tui chu, ko, ting dei ha rao le. Khorang bo khna ya bi tha le. O, acha, acha. Tau wa si sa ya bro lai phe. O, yo pho kho de ma tai o. O, yo pho kho de ma tai o. Bo chuha bini tal sláimo jail wo saruh saruh nai bo saoh keha. Khakchangma bai mo. Je yo pho khomai nai le khomai ou. Je basa ye msam chum no le msam ou. Taoh le nrao se bagra. Nrao se msum sa. Taoh khe, ulo baikhlaimo ni poto se bo khe. Mayung tui tongmani. Oro, yapha kho nrao bata ye yapha kho lai di. Nrao thuha. Nrao thuha bata yapha kho lai di. O. Achu tui rao sang pui ya sa bo khakchang o. Akhe, hei, voi na hian BCPOC angin le Japri Multipurpose Society angin lawmthu soina kan la nei hman lo a, kan Minister zahawm tak Pu C. Ngunlianchunga le a nupui Pi R. Chhingpuii te le LADC a kan EM zahawm tak tak te hei zanin ah min telpui a, kan lawm em em a. Chuan nichina kan EM Pu Lallawmsanga Koto te, kan secretary te le, hei, khawchhunga VCP Pu Vanlalrema te khan lawmthu an sawi tawh a. Amaherawhchu kan sawi duh bera chu he Boisu kan hman theihna chhan hi kan minister vang liau liau ni, BCPOC ten kan lawm tak zet zet a ni. Hei, hemi pandal lianpui kan khuhna zawng zawng silpaulin min pe a. Chuan MLA fund aṭangin cheng nuai 2 lai min ṭanpui bawk a. Ama ṭanpuina vang liau liau a he program hi a hlawhtling avangin BCPOC ten lawmthu kan sawi tak meuh meuh a. Tin, kan LADC hnuaia kan hruaitute mi rawn telpui a, EM zawng zawng kha chuan kim deuh vekin ka hria, hmani kan CM Pu T. Zakunga a lo kal lai khan EM engemaw zat khan lo chhuk thla tawh a, an hming ka sawi lang tawh lo mai ang a, hun a tlai zel a. Chuvang chuan kan District Council hnuaia kan EM te, kan ram hruaitute chungah keini Bru mipuite hian kan thlamuang a, kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan nakum Boisu 2019 ah pawh min telpui leh turin kan han sawm nghal bawk a ni. Chuan he Bru hnam minority, hnam hnufual tak BCPO tena chawisan kan tumna pawh kan District Council a hruaitute min ṭanpui zel turin kan sawm duh nghal bawk a ni. Kumin 2018 Boisu tikhan kan ṭiak ta a, anmahni ṭanpuinain. Chuvang chuan kan lawm tak zet zet a, kan lawmna hi min hriat reng sak turin kan duh bawk a ni, ka lawm e. Waksung tuisa phaimo, chini Boisu, Bru ni Boisu. Abo Boisu no brom builai ye, khakchang lai ye chung tonglai na. Abo sal rangzao, sal kaham wono. khe le, ar de ma tonglai no rai, ar de ma tonglai no. Yes, kuya mok ta koloi de, bacha singkol de, yaloi bacha singkol de. Brr, baba, jinga ba, tuikhlai nai gra ba, monyoi tuikhlai nai gra ba. Delhi thanng ye pass khe phai mi, pass o beton masi, chung le pass o beton masi. Maisa owai chá phai mi ya, rokhu rokhu ya, rokhu rokhu ya. Mai mi owai chá phai mi se, ruai ruai se, chung le ruai ruai se. Kormo sahka rungbau yag mi, tre se rungka kha wo, yaloi tre se rungka kha wo. Naya sorry yar bandhu no, naya pho tongma ya do, naya pho tongma ya do. Hamchal ta thanng de, yaloi samo tongphai de, madu samo tongphai de. Brr, baba hai. Ksung ksung waksung tuisa phaimo, chini boisu.